Ташӑ спорчӗн тата акробатлӑ рок-н-ролл федерацийӗнче ӑстасен ӑмӑрту тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Шупашкара «Танцевальная фиеста» ятпа республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн чемпионат тата первенство иртрӗ. Мала тухассишӗн сакӑр регионти ултҫӗр мӑшӑр тупӑшрӗ. Ку ӑмӑртусем чӑн-чӑн концерт. Пурте пӗлекен кӗвӗсемпе пукане пек мӑшӑрсем хусканусем туни тӳрех кӑмӑла ҫӗклет, хавхалантарать. Хӳрисем те чӑтса тӑраймаҫҫӗ, урисем хӑйсемех ташша яраҫҫӗ. Ӳсӗмне тата ӑсталӑх шайне кура тупӑшӑва хутшӑнакансене темиҫе ушкӑна пайларӗҫ. Пурӗ медальсен 60 пуххине выляттарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн кубокӗсене пуҫласа тӑватӑ категорире пачӗҫ. Чи малтанах тӗп парнесене камсем тивӗҫессине ҫамрӑксем хушшинче палӑртрӗҫ. Ҫакӑншӑн вунтӑватӑ мӑшӑр икӗ енлӗ тупӑшрӗ. Вӗсен ӑсталӑхне сумлӑ жюри хакларӗ. Председателӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ташӑ спорчӗн федерацийӗн тӳресен комитечӗн яваплӑ секретарӗ Ирина Лисенкова. Ҫамрӑксен ушкӑнӗнче ҫӗнтерӳҫӗсем Шупашкарти Грация клуба ҫӳрекен Михаил Николаевпа Полина Норкина пулчӗҫ. Вӗсен номерӗ 190. Ҫакӑ спортсменсене вӑй пачӗ. Ольга Лапушкина тата Сергей Фомин патӗнче вӗренекенсем ӑмӑртура тата икӗ ылтӑн ҫӗнсе илчӗҫ. Спорт ташши питӗ вӑйлӑ, хитре, лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Эпир ӑна кашни ҫул хамӑр республика шайӗнче ирттеретпӗр. Пӗчӗккисем те, аслӑраххисем те хитре ташласа, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса пире питӗ вӑйлӑ савӑнтараҫҫӗ тесе каласшӑн. Юниоры пӗрре ушкӑнра кубок хуҫисем Мускавсем пулчӗҫ. Ӑна Борис Китайгородский тата Александр Дьяченко тивӗҫрӗҫ. Ачасем пӗрре категорире икӗ енлӗн тупӑшса Саранскри Глория клуба ҫӳрекенсене ҫитекен пулмарӗ. Ачасем икӗ номинацире вара Шупашкарти Грация клубри Глеб Платоновпа Александра Болесная мала тухрӗҫ. Икҫӗр вунсаккӑрмӗш номер. Турнира йӗркелекенсем ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ. Искусствӑпа спорт пӗрлештерекен тупӑшу малашне те пулассине шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин, Игорь Ульянов.